La pasintaj 30 jaroj, mi havas nun 33 jaroj, do mi lernis pli malpli kiam mi havis jes 22 jaroj. Bone. Kaj kiam mi volas rakonti al vi, mi estas ja maŝinlernaro, kaj mi esperas, ke vi povas vidi mian ekranon nun. Yes. Kaj mi ankaŭ esperas, ke vi interrompas min, se vi havas demandojn aŭ komentojn, ĉar estas tre ŝatas la interagan manieron de diskuti kaj prelegi. Kaj mi tenas la tempon, mi havas nur unu horo. Yes, tre klare, yes. Mi estas profesoro de Dana Teknika Universitato antaŭe, nun mi estas programisto. Sed mi bone kapablas limigi la diskuton tiel, ke ni atingas la celon en la ĝusta tempo. Do interrompu, se vi havas demandojn, precipe en la komenco, ĉar mia celo ja, kiel vi eble vidas, estas igi maŝinlernadon ne magia. Mi volas klarigi al vi, kiel funkcias kaj kiel ĝi estas. Tiel ke ni malkonstruas la magiecon kaj komprenas, kiel funkcias interne, sed mi ne uzas multe matematikon, sed mi uzas la interagon kun vi por fari bonajn imagojn. Do estas via partopreno estas bezonata. Jes, do iom eri pri mi. Mi estas ja programisto. Mi kutime faras Android-apojn, do por la poŝtelefono Androido. Mia maŝinlernado kaj mia maŝintradukado ne estas mia ĉefa laboro. Mia ĉefa laboro estas programisto, sed mi multe parolis pri ĝi kaj prezentis la ideon en diversaj kuntekstoj. Sed mi ne estas super fakulo pri maŝinaro, kaj vi devas ĝoji pri tio, ĉar tio signifas, ke mi povas klarigi en normala homa lingvo, mi esperas. Ĉu bone? Yes, yes, Jes. yes. Kaj do, mi serĉas iomete, ĉu mi povas vidi vin ĉiuj. Mi ŝajnas, ke mi ne povas vidi ĉiujn vizaĝojn dum mi parolas. Do, kion oni jam komprenas, tio estas facila. Kion oni ankoraŭ ne komprenas, estas malfacila. Tio estas universala vero. Kaj do, tio ne dependas, ĉu temas pri programado aŭ kvantummekaniko aŭ kuirado. Iu ajn estas malfacile, kiam oni ne komprenas ĝin ankoraŭ. Do faru viajn demandojn. Kaj mi volas komenci pri, ke ni diskutas iomete, kion signifas lerni. Do, kiam ni parolas pri artefarita inteligenco aŭ maŝinlernado, ni devas iel difini kaj rigardi, kion signifas lerni. Tio estas fakte centra afero, ĉar artefarita inteligenco estas maŝinoj, kiu lernis ŝajnigi, ke ili estas inteligentaj, ekzemple povi respondi al demandoj per ChatGPT aŭ io simila. Do, ni devas unue rigardi iomete, kiu estas lerni, kiam oni parolas pri maŝinlernado, sed ankaŭ kiam oni parolas pri ĝenerala homo, fakte. Do, kaj por havi iun ekzemplon, mi volas paroli pri, ĉu ni povas lerni sistemon por diveni, ĉu iu persono ŝatas ananason sur la pico aŭ ne. Kaj tio estas tute arbitra ekzemplo, estas nur por do ilustri kelkajn ideojn. Povus ankaŭ esti, ĉu iu persono estas spiono kontraŭ la ŝtato de iu alia ŝtato, aŭ ĉu iu persono estas verŝajne volas aĉeti tiun ĉi varon, aŭ ĉu iu persono volas do iu ajn, aŭ ĉu iu peco de varo eble estas en ordo, aŭ ĉu oni devas forĵeti ĝin, aŭ iu ajn.
Do estas tia multe da aferoj kie estas decidoj kiu kie machine learning povus helpi se unue ni devas do kaj helpas kaj por kompreni tion ni devas iomete rigardi kio okazas generale pri machine learning antaŭ ol veni al artefarita inteligenco. Do kio signifas lerni? Lerni signifas ke oni povas antaŭvidi la respondon de unu demando de aliaj faktoj. Kaj do mi faris ekzemplan tabelon ĉi tie, kie vi povas vidi. Do pardonu, mi estas iomete mi povas movi tion. Estas iu montrilo kiu baris por mi. Do vi vidas ĉi tie unua kolumno estas tiu persono ŝatas pizzon sur la ananaso. Kaj do en alia kolumno estas ekzemple aĝo, alteco, peso, kaj ĉu estas viro aŭ virino. Kaj do vi kun via granda sperto, homa sperto, ja scias, ke oni ne povas antaŭvidi tiun ĉi respondon de se oni konas tiun ĉi, sed ni tamen provu por iomete studi la kiel funkcias machine learning, ĉar en machine learning oni ĉiam havas kelkajn sciojn kion oni scias kaj volas antaŭvidi iun alian. Tio estas ĉiam bazita sur ekzemploj de tabelo de iu ekzemplo. Do kaj do nia celo nun estas ĉu ni povas fari sistemon por antaŭvidi la rezulton ĉi tie? Jes aŭ ne, baze de aliaj datumoj. Do kaj do kial estas nur numeroj? Tio estas ĉar kiam oni faras maŝinlernadon, oni bezonas iel reprezenti la datumojn kiel numeroj. Do mi montris nur numeroj. Estas tre malfacile, se estas iu teksto ankaŭ. Se estas iu teksto, oni devas ŝanĝi ĝin iel al numeroj. Do se vi vidas unu persono de 32 jaroj kaj tiu alteco kaj 60 kilogramoj de pezo, kiu estas virino, ŝatas ananason sur la pizzo. Kaj alia viro iom pli peza kaj sed iomete malpli alta kaj pli aĝa ankaŭ ŝatas ananason sur la pizzo. Kaj ĉi tie do tre maljuna persono ĉi tie ne ŝatas ananason sur la pizzo. Kaj tiel plu. Kaj do lerni ion en la maŝinlernado la mondo signifas ĉu se venas iu nova ekzemplo, ĉu ni povas antaŭvidi kaj kun kiom granda certeco ĉu iun econ ĉu ĝi estas vera aŭ malvera. Kaj do se estas teksto, oni konvertas al numerojn. Kaj tio ĉi ni nur rigardas tre malmulte, do tio estas el mia laborejo. Mi faras librotenadan sistemon kaj do kiel registri ĉiujn postenojn en firmao por povi konvinki aliajn, ke estas neniu fuŝo, ne? Do librotenado. Kaj tio estas aparta, mi ne volas multe paroli pro tio, sed do ekzemple mi uzas maŝinlernadon por diri ĉar nia firmao havas aliron al la bankpostenaj tekstoj kaj kio do nia klientoj diras disponigas al mi la bankpostenojn de ilia bank, ilia banko, kaj el tio mi provas diveni el la teksto, mi provas iel diveni kia estas ilia librotenado. Do ni devas ankaŭ preni diversajn tekstojn de la bankposteno kaj iel reprezenti al numero. Mi ne volas fari multajn detalojn pri tio, sed do estas ĉio iras al numeroj. Kaj do
La numerojn oni do poste uzas por do la resto estas fakte do numera laboro. Kaj mi volas prezenti kvar manierojn lerni ion de tabeloj kun numeroj. Kaj la unua ĉi tie estas tre simplaj kaj intuitivaj kaj vi certe komprenas. Tio ĉi estas ankaŭ do relative facile komprenebla. Tio ĉi ankaŭ estas ni ne havas sembron por tio. Kaj finfine neuraj retoj, kiu verŝajne estas la plej furora maniero lerni ion per mesino nuntempe almenaŭ. Do ni komencu per la plej simplaj manieroj kaj poste ni progresas. Kaj do la plej simpla maniero lerni ion estas fakte fari rektan linion. Do ekzemple se oni havas ion rilaton inter la povas esti la peso kaj la alteco. Oni povas diri, do tiu ĉi persono estas do oni povas meti la pezon kaj la altecon sur en kiel punktoj sur papero kaj fari rektan linion. Kaj do iel do trovi la plej bonan linion estas ja lernado de ekzemploj, ĉu ne? Do estas kiel observoj en la se vi volas fari iun ajn statistikon, ĉu ne? Se vi volas fari iun ajn bazita sur numeron, vi povus simple emeti la numerojn en grafo kaj diri: bone, mi faras rektan linion, kaj tio estas do la rilato inter tiu du numeroj. Do ekzemple ĉe ni eble estas iu rilato inter alteco kaj pezo. Eble ni volas antaŭvidi la altecon de la pezo, ĉu ne? Se ni volis tion, ni povus meti ilin sur linio, la altecon kaj pezon kaj fari kaj diri: ah, do estas pli tio ĉi. Kaj do se ni volas fari iom pli bone, ni eble devus ankaŭ aldoni iun scion pri tio eksplodo aŭ virino. Ni povus iel aldoni tion kaj denove fari eble du rektajn liniojn, unu de viroj kaj unu de virinoj, ĉu ne? Do tio iu senco estas maŝinlernado, krom ke la maŝino, la laboro de la maŝino estas ege simpla. Aŭ oni povas ankaŭ simple diri statistiko. Jes? Jairo, vi havas demandon? Aŭ komenton? Ah, jes, la mi perdis iomete da via. Ĉu vi bone aŭdas min? Jes, mi bone aŭdas. Bonege. Mi perdis iomete da via prelego, sed mi prenis la esencon, sed mi volas demandi. Vidu, ankaŭ mi estas profesiulo en areo de exactai scienzo e matematico e anche mia profesio anche usas tion principe tion cono e mi volas nur demandi vidu carulo quelca equazio havas centoi decoi centoi da variagioi ne nur tri tu vi comprenas vi yes. Metis en tio grafico uno, du, tri, quatro, quin vin variajo in yes, se yes. Quelca situazio e cento e da di che la is povas per laboritin yes to tio esas ja demando pri kiom da dimensio esas in kiom da dimensio oni faras la linio ĉu ne dos faras Ina kaj Malina estas nulo kaj unu aŭ io tia, ĉu ne? Do ni povus imagi, ke estas du tavoloj de punktoj ĉi tie, ĉu ne? Do unu kiam li vidas ĉi tie kaj imagu, ke unu centimetro pli supre aŭ pli proksime al vi estas do aliaj aroj de punktoj kaj alia linio. Do ke estas tridimensia afero, ĉu ne? Do oni povas imagi tion, do se oni havas do tri axoi, oni povas esti la aĝo, la alteco, la peso,
Oni povos ja ankaŭ fari tridimensian grafon kun punktoj kaj do estas pli malpli tavolo en iel, ĉu ne? Sed krom tridimensie oni ne plu povos imagi, sed la sistemoj por trakti estas la samaj. Do por ekzemple maŝinlernado sed ja ankaŭ por ni aliaj ni povas bone trakti se estas pli ol tri variaĵoj et sed ni ne plu povas videbligi sur la sur ekrano aŭ desegni aŭ imagi. Do sed do la plej simpla estas tiu simple fari linion io med mal la se do tiu estas ne tiom taŭga se oni volas respondi jes aŭ ne demande, ĉu ne? Ni povos fari iom pri linio ĉi tie, se ni diras do la eble la aĝo, ni povus do diri ke la pli aĝaj ili verŝajne ne ŝatas ananason sur la pico kaj la pli junaj ŝatas. Do kaj fari iun linion tie, ĉu ne? Se do ĉar la respondo devas esti 1 aŭ 0, ofte oni anstataŭ fari rektan linion oni uzas iun S-forman funkcion anstataŭ kaj ĝi nomiĝas la logistika funkcio kaj do disemble ĝi iras de 0 al 1 tio estas do pli taŭga ol fari rektajn linion sed la ideo estas la sama oni trovas la S-formon kiu plej bone kongruas kun la ekzemploj. Do se ni volas fari uzi S-formon ĉi tie, ni povus eble diri ke do se la aĝo estas malpli ol 60, ni devas esti 0, se la aĝo estas pli ol 60, devas esti 1, kaj do for fari iun S-formon kiu do iun obligadon de la numero tie ke tiu ĉi S-formo helpus al ni. Bone. Kaj do regreso estas la ideo ke oni trovas la plej bonan rektan linion aŭ la plej bonan S-formon kiu do kongruas kun la ekzemplo. Jes. Alia afero kion oni povus fari estas ke oni povus rigardi al se ni volas elpensi io kiu havas ekzemple 47 jarojn kaj 190 centimetrojn altajn kaj peso 76 gramoj kaj kiu estas malina viro. Ĉu tiu persono ŝatas ananason sur la pico? Verŝajne ne, se ni havas iu ekzemplo kiu estas tre proksima. Do, nun mi demandas vin, la publiko. Se ni havas io kiu havas dudek kvin jarojn, ĉu tiu persono ŝatas ananason sur la pico aŭ ne? Do vi ĉiuj povas enŝaldi vian mikrofonon kaj diri jes aŭ ne, bonvolu. Dudek kvin jarojn, ĉu ŝatas ananason sur la pico aŭ ne? Jes. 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 Kial? Jes. Kial? Kial? Kial li diras jes? Uno. Bone, ĉar la tabelo montras ke la numero ke vi diris du dek kvin havas unu metro kaj 73 centimetroj, pezo 81 kilogramoj kaj jes, unu signifas jes, ĉu ne? Kaj tiu homo estas ina. Kaj do kiom pri dudek kvar jaroj? Dudek kvar. Dudek kvar. Ne havas dudek kvar tie ĉi. Oh, do ni tute. Dudek kvar, ankaŭ jes, ankaŭ jes. Kial? Ĉar la tabelo montras ke kiuj ne havas tiun ŝatatton estas plej maljunaj de jes
Non, kan ni, ni havas ekzemplon de 2 de 3 jaroj kaj 2 de 4 jaroj. Yes. Do bone, ili ĉiuj estas virinoj. Tamen, verŝajne, se mi diras 2 de 4 jaroj, verŝajne estas la sama respondo, ĉu ne? Bone. Strange. Do, verŝajne, ĉu ne? Ni ne scias ion, krom kion la tabelo diras. Do tio oni sed do oni faras la saman en maŝinlernado. Oni diras do ĉu ni povas trovi iun ekzemplon pli proksiman. Ece ni ne havas exacte, ece ni ne havas exacte 2 de 4 jaroj kaj en mia ekzemplo. Ni povas diri do estas du aliaj, verŝajne kiu estas proksimaj, verŝajne la respondo estas ties. Ĉu ne? Do tio en maŝinlernado nomiĝas ke oni rigardas la plej proksimajn najbarojn. La plej proksimaj najbaroj de 2 de 4 jaroj estas 2 de 5 kaj 2 de 3. Jes, Jairo? Ĉu inteligento artefarita inteligento povas ekzemple uzi statistikajn calculo, exemplo, la monero, mi jetas la moneron tri foie, uno foie estas uno flanco, alia foio estas alia flanco, tu vi comprenas, mi necias diri en Esperanto, yes. van, mi, Portugale ni diras vango au crono, mi necias en yes, Esperanto yes, estas tio. Mi bone comprenas tion. Bone. Kai chu pova mi jetas la moneron quin foi vango kai la lasta krone ni ne povas havi certecon pri la flanko de la monero chu vi komprenas yes mi komprenas kai do ni povas diri ke ni havas observojn estas kaso kiel ĵeti moneron ni prenis hazardon en homoj kaj demandis ilin ĉu ne kai el tio ni povas tamen diri ni el tio ni devas diveni ion ĉu ne el observoj kai do maŝinlernado ja estas statistiko estas ke ni provas iel statistike aŭ el observoj el tiri ion scion kion ni povas apligi por la esonteco aŭ por nekonataj por nekonataj kazoj. Tio estas ekzakte kiun maŝinlernado estas. Bone, kaj do oni povas rigardi la plej proksimajn 2 najbarojn, ni faris tion. Sed do se estas nur 2 najbaroj, eble estas iom stulta, ĉu ne? Se ni diros 2 de 4 jarojn kaj estas 1 kaj 0, tiam ni ne scias kion decidi, ĉu ne? El la ekzemplo. Do estas pli bone preni la 3 plej proksimaj najbaroj. Ĉar do povas esti kvazaŭ voĉdono, ĉu ne? Do mi ne scias 2 de 4 jaroj, do ni havas ankaŭ 2 de 6 jaroj tie ekzemple. Do la 3 plej proksimaj najbaroj pensis, ke bone estas ŝatas pecon sur la ananaso, ĉu ne? Do se ni nun imagas ke ni havas kaj la aĝo kaj la alteco do ni povas eble montri tion tiel ĉi ĉu ne aĝo estas supre kaj alteco estas dekstre kaj do kiam venas iu nova ekzemplo ni povas do vidi do bone tiu ekzemple ĉi tie ni povas vidi ĉu tiu estas fakte ni povas kolerigi la tutan spacon en diversaj areoj, ĉu la respondo estas jes aŭ ne. Do ĉi tie estas alia ekzemplo, estas 3 eblaj respondoj. Povas ankaŭ esti do mi ne scias. Do tio ĉi venas de alia ekzemplo, kaj do mi ĉi tie estas 3 klasoj, anstataŭ 2. Sed oni povas fari la samon, do se oni diras, ke do oni havas kelkajn observojn, bum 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 che schada sanno nason sto la pizza se venas nova nova demando ni po vas rigare a chi o es la tri chi va ha was la play po si mein adon kai alsetzen simple kai die da es ni trovis tri po si mein ili es es ti tie
ili tio chadas ananaso sur la pizza do ver shaina anko tio tio nova exemplo shaina chadas ananaso sur la pizza do tio signifas ke oni mi usis la tri plej proksima en najbaroj por decidi la respondon povus anko esi kvin pli proksima en najbaroj au io kaj do generale simple oni trarigardas tiujn la ekzemplojn kaj trovas la plej proksimajn ekzemplojn kaj decidas el ili kaj do tiu k la kvanto de najbaroj kion oni rigardas povas influi iomete do ekzemple se k estas unu do tiu ĉi nigra punkto estas jes ĉu ne se k estas tri do tiam do daŭre estas du kiu ŝatas ananason kaj unu kiu ne ŝatas do daŭre estas jes sed se k estas kvin subite povas esti pli da homoj kiu ne ŝatas ananason sur la pico kaj do la respondo estas ne do kiam oni uzas tion ĉi oni pripensu do kiam da najbaro oni trarigardu kaj ankaŭ oni devas iel difini kion signifas proksima. Do, ekzemple, se mi diras ke tio ĉi ni devas ŝanĝi al numeroj, ĉu ni diras ke tio ĉi estas se estas vira, estas nulo, kaj se estas virina, estas unu miliardo. Do, unu miliardo, nulo, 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 unu miliardo, nulo, nulo, unu miliardo. Do, tiam tio ĉi akso totale dominus la distanza, ĉu ne? Se ni dirus uno ca nulo, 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 uno, uno, nulo, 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 siam tiu ci axo havis prescau nenion influon alla decido. Do ani iel devas obli ca normaligi la diversain axoin, porque tiu axo e tiu informe povas influi la decidon. Vi povas anca monsi tion tia, tre simple, se ni faras tiel ĉi estas unu respondo sed se ni faras tiel ĉi imagas ke unu akso estas pli grava ol alia akso tiam la respondo verŝajne estas alia ĉu ne do kiam oni laboras per tiel ĉi tekniko kio estas ege uzata oni devas estas kelkaj defioj kiel oni difinu la plej proksimajn najbaroj tio estas unu malavantaĝo alia malavantaĝo estas ke oni do devas iel konservi ĉiujn ekzemplojn kaj tio ne estas problemo por ni ni havas 20 ekzemplojn se oni havas 20 miliardojn da ekzemploj kun ne nur tri aksoj sed kun eble miliono da aksoj tiam estas granda kvanto de datumoj kiun oni devas traserĉi ĉiam kiam oni devas eltrovi la respondojn. Ĉu vi komprenas? Ja. Pli malpli. Tiu logiko estas tre interesa. Jes, jes, kaj estas do la logiko kiu mi volas rakonti pri, ĉu ne? Do, kaj ni rigardu la problemojn de la co-play proksimaj najbaroj iom pli bone. Sed do tie estas la du klasoj de nove ŝatas aŭ ne ŝatas kaj tie estas oni montris la areon kie la respondo estas jes kaj kie la respondo estas ne depende de ĉu oni rigardas tri najbarojn aŭ sep najbarojn do kiel vi vidas se oni voĉdonas inter la sep plej proksimaj najbaroj do tiam ekzemple tiu ĉi loko estas blua char do es la du proxima es es ja grisai se da da venas a cartio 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 do into the es es pli kiu diras yes ja das bit zum zu der ananas se la sama punto se oni havas nur nur oni nur regardas la tri pli proxima in albaro es es alia caso ĉu ne es es do tio kaj tio estas pli proksima kaj poste tio do tio ĉi areo estas griza ĉu ne kiel vi ankaŭ vidas ĉi tie
Do la rando inter ŝaras kaj ne ŝaras ŝanĝiĝas depende de kiom da najbaroj oni rigardas. Do kaj plej mi povas ankaŭ montri ĉi tie. Do se oni diras ke ekzemple oni nur rigardas la plej proksiman najbaron, se ko estas unu, ĉu homo kiu havas 45 jaroj, ĉu li serĉas ananason sur la pizzo? 45 jaroj, ĉu estas nulo aŭ unu? Nulo, ne ŝatas Jes. ananason sur pizzon. Jes. Ja, estas tio ĉi kaj tio ĉi, ĉu ne? Sed se oni diros ke la plej proksimaj najbaroj kaj oni faras bastono inter la 5 pli proksimaj najbaroj, kion do se K estas 5, kiam da ĉu la respondo estas nulo aŭ unu do? Yes, nulo. Nulo, Ne, guarde. uno. Do, Kiel? se ni diras 5 pli proksimaj ekzemploj, estas tiu ĉi kaj tiu ĉi kaj ankaŭ tiu ĉi kaj Yes. tiu ĉi Ah, interesse. kaj do do mi estis kiu do, sed do la respondo ŝanĝiĝas, ĉu ne? Ĉar oni prenas la 5 plej proksimaj. Kaj se ni prenus la 100 plej proksimaj, la respondo ĉiam estas jes, ĉar ni havas malpli ol 100 ekzemploj. Kaj do estas simpla Interesse. voĉdono inter ĉiuj, ĉu ne? Do, kiam oni faras masinlernadon, oni devas diskuti tiun ĉi aferojn por do diri: ah, ni faras, ni designas la aferon tiel kaj tiel. Do, tio estas plej proksimaj najbaroj. Do, tio havas, eble mi lasu la reston, tiu subtenvektora maŝino, estas io kie oni diras: do ne gravas, ĉu ni ne bezonas memori tiun ĉi punkton, ĉar ĉiam la respondo estas jes. Kaj diras ke: ah, ni nur bezonas memori kelkajn punktojn por fari por fari la ĝustajn respondojn aŭ lerni el la ekzemplojn. Kaj do pro tio ni povas forgesi multe de la ekzemplojn kaj nur memori tiu kiu estas bezonata, kaj tio nomiĝas la subtenaj vektoroj, subtenantaj vektoroj. Ne tiom gravas. Kaj estas ankaŭ longa diskuto pri kiel oni distingu, ĉu oni faru tre striktajn liniojn, kie estas neniuj esceptoj, aŭ ĉu oni do lasu oni ĉu aŭ ĉu oni permesu erarojn en la datumoj. Ĉar do povas ankaŭ esti, ke kiam oni devas ellerni, ke estas eraroj en la ekzemploj. Mi povas eble imagi, ke do tiu 65 eble erare ni ricevis la respondon jes, eble devus esti nulo. Ĉu ne? Oni neniam scias, kiam oni havas nur ekzemplojn, ĉu ili ĉiuj estas ĝustaj aŭ ne. Bone. Kaj nun iru al neuraj retoj. Do neuraj retoj havas la saman taskojn e devi ellerni iujn ekzemplojn. Kaj oni nomas ilin neuraj retoj, ĉar ili estas inspiritaj de la homa cerbo, de kio de la biologio de nia homa cerbo, sed ege simpligitaj. Do en neuraj retoj oni diras: bone, ni havas iom da eniro, ekzemple aĝklaso povas esti de 0 ĝis 10 jaroj, de 10 ĝis 20 jaroj, de 20 ĝis 30 jaroj, bla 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 bla, kaj viro aŭ ino kaj io alia. Oni diras do: tio estas enigo el la reto, kaj eliro devas en nia kaso simple esti 1 aŭ 0.
Tu ŝatas ananason aŭ ne? Kaj do la ideo do estas ke io de tiu ĉi neŭrono, kaj rimarku la citilo en ĉu ne neŭrono, pafas, estas aktiva kaj stimulas alia neŭrono. Kiu stimulas alia neŭrono, kiu stimulas alia neŭrono, kiu do finfine donas la respondon jes aŭ ne. Kaj do praktike okazas tiel, ke ĉiu neŭrono havas stimulaĵon de ĉiuj neŭronoj de la antaŭa tavolo. Do kun iom da pezo, iom da kiom forta ili estas konektitaj, kaj iu tendenco de ĉu esti aktiva, ĉu pafi aŭ ne. Estas do estas tiu se ĝi havas stimulaĵon pli multe ol tiu kaj tiu nivelo, ĝi estas aktiva, se ne, ĝi ne estas aktiva. Do estas multe da parametroj ĉi tie. Kaj do kion oni do faras, estas ke oni metas hazardajn valorojn en ĉiuj lokoj, ĉiuj ĉi tie. Oni populi oni diras en la komenco, ni metas hazardajn numerojn, kaj do oni demandas tiun ĉi reton, neuran reton, oni montras al la reto, aŭ do ne montras, sed oni do elkalkulas el la reto tiu kun hazardaj valoroj, kaj tiu oni enmetas kaj ricevas respondojn, kaj la respondo estas tute hazardaj, kompreneble, ĉar oni enmetis hazardajn numerojn, ĉu ne? Kaj post ke oni trairis ĉiujn ekzemplojn, oni havas iun oni ja scias, kiom malĝusta ĝi respondas. Do do ni povas imagi reton, kiu do vi povas imagi, eble oni faras sumon. Ni havas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 1, 10, 2, 10, 3, 10, 4, 10, 7, 8. Ni havas do 12 ekzemploj. Kaj ni simple nombras, kiom da ekzemploj la respondo de tiu ĉi reto estas malĝusta. Kaj verŝajne estas en dek du el la dudek kvin ekzemploj ĝi respondis malĝuste, ĉu ne? Ĉu vi komprenas? Do tute hazarda ĝi en la komenco tute hazarde respondas, kaj do la eraro estas do dek du verŝajne. Kaj do la kion oni poste faras estas ke oni diras: do bone, la eraro estis dek du, ni ĝi tute hazarde respondis al niaj ekzemploj, sed do kiel ni povas ŝanĝi iom de la parametroj tiel ke estas malpli da eraraj respondoj? Ĉu vi povas imagi tion? Oni ŝanĝas iomete en tiu ĉi parametro, oni ŝanĝas iomete ĉi tie, oni ŝanĝas iomete ĉi tie, kaj subite ĝi nur respondas malĝuste en dek el ekzemploj. Ĉu vi povas imagi tion? Jes aŭ ne? Mi demandas kiel la malĝustecoj povas influi la respondo. Ekzemplo, en kvin ekzemploj, tri malĝustaj, yes. Kvar malĝustaj. Tio ne validas la eksperimenton, tio ne validigas, ĉu ne? No, ne validigas, sed do ne estas eksperimento. Simple estas numeroj aŭ do ion por ellerni. Kaj do anstataŭ preni la pli proksimajn najbarojn aŭ fari ion alian, oni uzas neŭran reton. Kaj do mi klarigas, ke en la komenco tiu neŭra reto simple hazarde respondas. Do la neŭra reto fakte ne tiom gravas, kiel ĝi funkcias, sed do por ĉiu konektoj estas numero, kiu reprezentas la fortecon de la konekto, kaj ĉi tiu nodo estas forteco, estas numero, kiu priskribas,
kiom da ĝi devas esti stimulita por mem esti aktiva. Do se ni povas se ni diras ke ni havas du tavolojn kaj no, ni povas diri kiom da numeroj estas. Do la enigo, se ni havas tri enigojn, du eligojn kaj du tavolojn de kaŝitaj numeroj, do estas unu, du, tri, kvar, kvin, ses, ok, naŭ, dek. Dek unu, dek du, dek tri. Du dek kvar, du dek kvin, du dek ses, du dek ok, naŭ, du dek tri, dek unu, dek du, dek tri, kvar, dek kvin, dek ses, dek sep, naŭ, do kvar, dek tri numeroj, ĉu ne? Kvar, dek tri numeroj finas tiun ĉi redon. Sed mi volas diri, yes. Pardono, sed mi volas diri che malgiustai respondoi povas gvidi al malgiustai concludoi, tiel. Compreneble, yes, yes, ne yes, estas experimento. No, en la comenzo, yes. la respondo esas tutte malgiustai, ca ni non discutas kiel ni povas, kiel oni shangas la connecton, tiel che la respondo esas pli giusta. Do, ni povas do se ni imagas ke ni havas tiu ĉi redon, ni povas preni ekzemple tiun ĉi konekton kaj tiu ĉi konekton kaj diri do kiel ni povas ŝanĝi ilin por havi pli ĝustajn respondojn. Kaj do ni povus eble diri se vi imagas iun pejzaĝon, la alteco estas la kvanto de eraroj, kaj do ni havas unu akso kun unu peso al norde sude kai alia axo de kun alia numero oriente occidente kai do po tiu numero de ili oni povas do decidi do kie ni kiam da estas la eraro se la reto estas tiel tiel kai la trugo nun estas ke oni povas el per matematiko oni povas el decidi kiel ŝanĝi por havi pli malalan peson. Do, vi povas vidi tie, no, mi ne scias tiom da matematiko vi konas, ne? Sed, do, se ni diras ke la eraro estas supre, kaj tiu ĉi akso estas unu de la pezoj inter du neuronoj. Ni povas do provi kun ĉiuj valoroj de tiu ĉi kaj fari iun grafon kaj trovi la plej malaltan punkton, ĉu ne, kie estas malpli da eraroj. Eble ĉi tie estas dek du eraroj, eble ĉi tie estas nur dek eraroj, kaj ĉi tie estas naŭ eraroj. Kaj do la trovo ĉi tie estas kaj do oni povas fari tion en du dimensioj kun du el la pezoj, ĉiam do trovi en kiel ni devas ŝanĝi la valorojn de la reto tiel ke ĝi estas ĝi ke la kvanto de eraro iĝas pli malgranda. Do tio estas neŭra reto. Oni komencas per tre granda eraro kaj do oni iom post iom trovas kiel oni devas ŝanĝi la konektojn tiel ke la eraro esas malpli alta de la exemplaro. Do oni havas multe da exemplojn kaj oni trovas la konektoj tiel ke ĝi kongruas ke la eraro de la exemploj estas malpli alta. Kaj do ĉi tie mi faras en du dimensioj kaj la eraro estas supren, sed do matematike oni povas fari en multe pli da direktoj samtempe ol ni povas imagi. Do jen vi vidas unu dimension, do kaj kion oni matematike faras estas ke oni rigardas la deklivon, ĉu la deklivo estas negativa, ĉu iras malsupren, do oni iru antaŭen. Se la deklivo de la eraro, se oni iras pli dekstren, la kvanto de eraro estas pli alta, do oni devas iri malantaŭen en tiu ĉi akso. Kaj do matematike oni povas fari tion por ĉiujn la valorojn en la reto samtempe.
Mi ŝatus montri tion al vi. Kaj por montri tion al vi, mi prenas iun ekzemplojn, kiu ne temas pri pizzo, sed pri decidi de fotoj, ĉu kiu tipo de vestaĵo estas. Do eble vi konas la retbutikon Zalando. Ili havas multe da diversa ŝuo kaj vestoj. Do estas oni povas do fari mesilenaron, kiu el la foto povas antaŭvidi kia tipo de vestaĵo estas. Kaj do estas t-ĉemizoj kaj pantalonoj kaj puloveroj kaj tutvesto kaj sandaloj kaj kaj sako kaj tiel plu, ne? Do mi ŝatas temon iomete por montri al vi pli realan ekzemplon. Do Zalando havas multe da fotojn de diversaj aferoj. Ĉu ni povas fari uzi neuran reton por ellerni de la foto, kiu estas la tipo de vestaĵo? Kaj mi vidas ĉi tie estas eble mi montru poste. Kaj mi nun rolas tion ĉi. Kiel do por montri al vi kiel praktike funkcias pri neŭraj retoj. Do tio ĉi daŭras iomete, sed do en la fino ni havas neŭran reton, kiu per multe da ekzemploj de fotoj kaj la ĝustaj tipo de vestaĵo povas preni nekonatan foton kaj decidi kiu tipo de vestaĵo estas sur la foto. Kaj ĝi faras tion simple malgrandigante la eraron en la maniero kiu mi ĵus klarigis. Do nun devas atendi iomete. Sed do la ideo de neuraj retoj ne estas lerni pensi aŭ io abstrakta, sed simple estas trovi per de ekzemploj kiel oni devas kiel oni povas meti la pezon kaj la la konektojn inter diversaj neuroj, matematikaj neuroj, porque ĝi bone ellernis iun ekzemplojn, porque la eraro por kelkaj ekzemploj estas pli malalta. Do ne temas pri pensado, temas nur pri ellerni el ekzemplojn tiel ke la eraro estas malpli alta, sed estas en alia maniero, multe pli kompleksa maniero, do kaj kiu daŭras multe pli da tempo. Do nun ĝi estas nun do en tiu ĉi ekzemplo oni paŝas 10 fojojn. Do nun ĝi estas lernanta la de la bildojn, ellernanta la bildojn, kaj do tiu epok estas la kvanto de fojoj ke ĝi ke oni diras do bone, la parametroj estas tiel ĉi, en kiu direkto mi devas ŝanĝi ĉiujn la numerojn, por ke la eraro estas malpli alta. Tiu daŭras minuto aŭ 10 sekundoj. Poste oni ŝanĝis ĉiujn parametrojn, oni do trairas la ekzemplojn denove kaj diras: "Ah bone, en kiu direkto mi devas ŝanĝi ĉiujn la numerojn por havi malpli altan eraron?" Denove kaj denove ĝis finfine oni etse oni ŝanĝas la parametrojn en alia direkto, eble oni ne havas pli bonan rezulton. Do kutime oni ŝanĝas simple la parametrojn 10 fojojn aŭ io tia, ĝis ĝi pli malpli lernis la ekzemplojn. Bone, kaj
Kaj do, kiam vi diras tie, estas ke post la lernado, poste ni havas la multajn numerojn, do ti povas do elpensi, ke tiu ĉi estas ŝuo. Kaj ni povas preni ion alian, bildo numero 2, kaj sendi ĝin al la reto, kaj la vera respondo estas pulovero, kaj do la reto ankaŭ havis fortan emocion al kategorio numero 2. Do en tiu ĉi ekzemplo, nu do nu jes. Do vi havas demandon, Jairo, vi faru vian demandojn. Bone, bone, la giusta termino por maschinoi ne estas exacte lernado, sed treinado. Estas treinado, lernado, kai educado. Homoi estas edukitaj, kai kelkaj homoi Exacte, yes. lernas, sed maschinoi estas treinitaj por trovi, Exacte, yes. Yes. treini por doni giusta Yes. respondo. Mi rimarkis Exacte, tion yes. per la Temas pri el lerni de exemploin. Ne temas pri parkerigado de exemploin. Oni Yeah, devas treni, parkerigi. Kai do treni. trovi do se mi vidas ion alian au ricevas ion alian do verŝajne kiel mi devas reagi, ne? En la ekzemploj. Do vi vidas do tiu ĉi redo havas dek neuronojn kiel rezulta kaj do tiel oni vidas la kiam aktiva estas la dek eliraj neuronoj, ĉar estas ja dek kategorioj. Kaj do oni povas vidi, ke do ĉi tie ĝi estas pli, ni pensas pli malpli, ke estas kategorio 4, sed povas ankaŭ esti kategorio 2 aŭ 6. Do ankaŭ tiu du neuronoj estas aktivaj en la elira reto. Mi rimarkis tion Ja? per uso de mi rimarkis tion kiel mi akompanis la evoluo de tradukiloj, la komenco Yes, de do tradu Jairo, maŝin ni tradukiloj havas nur faris erarojn. 6 minutojn. Do Jairo, bedaŭrinde, vi ne povas, ĉar mi volas pluiri, ĉu ne? Tio ĉi estas klasika neura reto, kaj kio okazis en la komenco de la dudeka jarcento, jardeko, estas ke venis kelkajn tre interesajn evoluojn. Mi ne povas rakonti ilin ĉiujn, sed do kio unu tre bona afero kiu okazas estas ke oni simple konstruis ĉipojn kiu povus fari tiun kalkulojn kiel alĝustigi la valorojn kaj mem ĉar do normala CPU povas pritrakti nur unu numeron kaj poste la alia kaj poste la alia kaj poste la alia. Kaj vi povas imagi, ke kiam oni devas montri ekzemplojn kaj elkalkuli ĉiujn kaj opli per pezo kaj kompare por decidi ĉu venonta kiuj neuronoj estas aktivaj, bla bla bla, se oni devas fari tion unu post la alia, daŭras ege longa tempo, se oni havas multajn ekzemplojn kaj multe da neuronoj. Kaj do Google faris la iniciaton de ke ni havu iun ĉipojn kiu estas specialigitaj pri fari tiun ĉi kalkulojn. Do tiu nomata TOPO-U, tensorprodukt unuo, kiu ege rapide povas kaj elpensi kaj no kaj kaj se ĝi havas la valorojn, trovi la respondon, kiam do trovi la eliron, kiam oni havas la enigon, sed ankaŭ povas havas la eblecon ĝustigi la valorojn por pli bone ellerni, parkerigi, imiti la ekzemplojn. Kaj do oni uzis por amason da aferoj, sed kion ni ne havas multe da temo, kio estas vere interesa, estas ke oni komencis ankaŭ ke oni povus uzi tion por generi aferojn. Kaj tio nomiĝas generativaj kontraŭulaj retoj.
kai mi ne havas la tempon por multe klarigi, sed do la ideo estas ke do oni havas iun kiu generas iun kaj iu neura reto kiu diras aŭ tio estas vera aŭ tio estas malvera. Do ekzemplo kaj do per tio oni povus diri oni povus ekzemple preni bildon kaj tekston kai havi iu kiu generis multe da bildo po iu teksto kai iu alia kiu do devas dis diri tu esas de vera au tu esas generita kai do tiel oni povus el lerni neuran redon distingi inter do la vera bildoi kai iu malvera bildo kai tie kai do usante tion ilon oni komence subite povis connecti ekzemple tekston kai bildon kai per reto kiu dios atios es generata tios es generata tio es es generata tio ti povus esti vera de vera persono au vera ekzemplo oni povus beligi sian fotoin tiam multe ke ili aspektas kiel vera fotoi kaj generi vera in bildoin do viam konas do mi ne volas multe klarigi pri tio sed do tiu generativa artefarita inteligenco aŭ maŝina naro estas furoris dum la pasintaj du jaroj ĉu ne aŭ ekzemple ĉatgpto kiu havas ankaŭ aliajn ecojn, ĝi funkcias tiel, ke estas ke do estas iu diskriminatora modelo, kiu diras: "Ah, tio ĉi ne estas vera, tio ĉi ne estas vera babilado, ĉar estas plena de eraroj." Ne? Kaj do oni en la sama maniero sukcesis fari maŝinon kiu povas de la pasinta konversacio diveni tre tre fidinde kiu estas la venonta vorto. Kaj do ĉatgpto funkcias tiel, ke do ke ĝi ke oni havas ion babilaron do ion konversacion vi jam konas ĉatgpto, ĉu ne? Do mine multe parolas pri kiel la interfaco estas, ke sed tiam estas tiel, ke ĝi provas diveni la venonan vorton en la konversacio. Do oni sukcesis fari fidindan generadon de vortoj, kiun vere similas al kiel homo povus diri en la sama situacio. Kaj do ĝi funkcias tiel, do ekzemple maŝina naro, do kaj do plej bona diveno poste estas do estas go kaj maŝina naro estas, kio estas la pli verŝajna vorto, estas do subkampo de eble do kaj tio ĉi do estas parto de diskuto pri kio estas arte pri la inteligenco kun iu historio. Eble la homo demandis klarigo kio estas arte plej da inteligento kaj kaj do venas iu demando iu respondo al tio no io I'm io estas machine learning. Kado di estas ekzercita en simple provi diveni la venonan vorton de tiu ĉi konversacio. Kaj do, sed estas daŭre machine learning, do la maŝino ne komprenas ion, sed povas ege bone kaj vere, vere, nekredeble, kap explode,
Bone. Diveni ate, kio estas la venonda vorto en tiu ĉi konversacio? Kio estas la venonda vorto en tiu ĉi konversacio? Estas nekredebla. Non mi sembra fare un hazardo domanda. Estas salcite cugum, mi su desu ne sias kio estas. Ah, so do, di trovis ion. Estas salcite cugum, tio ne existas, se do, di prenis la plei verscheinan respondon, kai generas io. Io, bone, bone, povus esti vera, cio ne? Do, problema estas che di ne certe estas vera, ani ne povas fidi, cia estas simili machine generado, cio ne? Hello, kai do machine naro ani povas ĉiam truki do jen vi vil vidas kelkajn fotojn de hundoj kaj kukoj kaj sed ĝenerala machine lernado algoritmo kiu lernis ion se oni ne aparte ekzercis ĝin pri distingi inter tiu ĉi hundoj kaj tiu ĉi kukoj. Ĝi diros, ke ĉiuj estas kukoj, aŭ ĉiuj estas hundoj. Kaj do, se vi kaj ankaŭ ĉatkopo so, mi povas demandi iun, kiu ĝi ne estas bone ekzercita. Ekzemple, mi havas kvin bananojn, poste mi donas tri el la bananoj al mi mem. Kiom da bananoj mi havas? Do, la plej verŝajna respondo estas, ke mi havas du bananojn, ĉu ne? Se estas ĉar do se ĝi ne estas tre bone trejnita pri distingi inter mi kaj aliaj, tiam la respondo estas du bananoj, ĉu ne? Mi havas tri kvin bananojn, mi donas tri el ili al John, al iu ajn, al Jakob. Tiam la respondo estas du. Se mi diras al mi mem, do ĝi ne kaptas tiun diferencon. Do nun tebe, se mi faras la saman demandon, la respondo estas pli ĝusta, ĉar multaj faris ŝercon pri tiu ĉi. Kaj donas el mi povu per sep al mi mem. Ah, dek du bananoj. Do, vi povas, jes, do, kaj nun vi povas verŝajne kompreni kial venas tiu strangaj respondoj, ĉu ne? Do, la inteligenckociento estas nulo daŭre. Ĝi ne komprenas, sed ĝi lernis imiti homajn konversaciojn. Do. Kaj do kaj okazis amaso da interesaj aferoj, do oni povas ankaŭ nun generi filmojn el priskriboj, same kiel oni povus generi fotojn el priskriboj. Kaj do mi estas programisto, mi ŝatus montri al vi, do estas enkonstruita en mia programo, kie mi programas. Se mi provas mem fari ion, venas proponoj de maŝino, ĉar mi instalis maŝinlernadon en dum mi laboras. Do se ni diras iu alia mi ne scias. Do tio kion vi vidas grize estas maŝinlerna propono. Do estas ni ekzercis maŝinon lerni el nia koro, kaj do ĝi povas fari tive povas provi iun ĝi povas proponi novajn aferojn, kaj foje ili estas ĝustaj.
Ah, nun, die commensas, tu vidas, die commensas diveni, et se mi ne scribas, die commensas fare divenoin. Yes. Ah, phoni velit. La telefonnummer er ugyldig. Yes. SIP code invalid. Postnummer er ugyldig. Yes, tusind da. Æblen, I skriver urtebro. Er ni vidt tydelig kommentars? Nej. Yes. Lando. Oh. Oh, perdono. Kaj do, se mi daŭras? Ĝi subite ŝanĝas al Esperanto. Ah, bone. Devas daŭri iom. Se do, tiu generativa artefarita inteligento estas vere furoras ankaŭ en la programa mondo, kaj ĝi do disparas eble 20% el mia tempo. Ĉar mi povas simple fari da bona jes kaj ankaŭ tio ĉi jes mi prenas ankaŭ tion ĉi jes en tute en ordo jes ankaŭ tio jes sed ĝi komprenas nenion kaj ankaŭ foje faras tute malĝustajn proponojn kaj mi do tiu ĉi propono estas neuzebla por mi en tiu ĉi kazo sed foje la propono estas bona Bone, mi jam transiris mian tempon. Do mi diras dankon kaj pardonon. Mi uzis 10 minutojn tro. Mi esperas ke vi ne mortigos min. Dankon. Do, okay. Sed mi pensas eble ni ne havas temon por demandoj, sed eble alian fojon. Yes, Jacob, ĉu vi povas meti via retmesaĝa adreso ĉe la papilejo, do oni povas skribi al vi por demandoj, ĉar ni havas la dua prelegando, sinjoro Zradko. Eble post Zradko prelego oni ankoraŭ povas demandi al vi, do Jacob, bonvolu skribi via retmesaĝa adreso ĉe la papilejo. Kaj mi koran dankon al vi ja pro via belega bonega prelego koran dankon do nun sinjoro Zradko estas via vico prelegi Zradko ĉu vi pretas Zradko via mikrofono Zradko Ĉu estas sinjoro Zradko? Ĉu sinjoro Jakob ankoraŭ vi daŭras vian prelegon? Jakob sinjoro Jakob sinjoro Jakob jes sinjoro Zradko ĉu vi aŭdas min? Jakob ja Jakob Yes, Jakob, vi povas meti via... Mi mutigas min nun, ni povas papili la ret papilejo. Ĉu bone? Yes, ĉe la papilejo, bonvolu skribi via ret mesaĝa adreso. Kaj, sinjoro Zradko, ĉu vi aŭdas min? Zradko, via mikrofono. Ja, via mikrofono. Yes. Ni ne aŭdas, sinjoro Jakob, ni ne aŭdas vian Eble li estas preparita por la dua sesono. Ĉu Zradko aŭdas min? Zradko, via mikrofono, bonvolu. Kio okazis? Ŝajnas, ke Zradko ne aŭdis. Zradko, bonvolu malfermi via mikrofono. Eble li lasis. Ja, bonvolo. Ja, danko. Jes, jes. Ah, jes, bone. Ja, via vico, Zradko. Jes, bonege. Mi ne malfermis ĉi tiun
ĉi tiun dosieron antaŭ mia prelego kaj mi povas serĉi. Jes, nur mi serĉis tion kaj ĉio estas en ordo. Ĉu estas sufiĉe 100% aŭ pli? Ekzemple pli estas pli ekzemple. Ekzemple tre bone, tre bone. 130, bone, bone. Jes, mia prelego hodiaŭ havas titolon: mi estas Zlatko Hinšt el Kroatio. Mi estas partoprenanto de Europa Esperanto Kongreso 2024 en Strasburgo, en Francio, kio okazis inter la oka kaj 12 de majo ĉi-jare, kompreneble. Kaj mia temo hodiaŭ estas raporto pri la Europa Esperanto Kongreso EECO 2024 kun la 75a IFEF kongreso kaj pri aliaj temoj en kadro de koncerna okazado. Vi vidos kiu signifas ĉi tiu esprimo koncerna okazado. Tio estas renkontiĝo kun unu ĉina esperantistino, kiu kunportis raran libron eldonita en la jaro 1934 en Ĉinio, kiu estas tradukita al ĉina lingvo pere Esperanta traduko, kiun en Kroatio el kroata lingvo de unu libro de Milka Pogačić faris Antonija Jozičić, kroata esperantistino. Ĉi tiun libron Milka Pogačić verkis kaj eldonis en la jaro 1911. Kaj poste pli ol dudek jaroj estis dankante al Esperanta traduko estis eldonita en Ĉinio. Kaj sinjorino Yu Jianqiao, ĉina ĵurnalistino kaj longjara esperantistino, sukcesis trovi ĉi tiun libron, pri kiu interesiĝas sekretario de la Dokumenta Esperanto-Centro el Ĝuĝeva, sinjoro Josi Pleadin, kaj li petis min, kiam mi vizitos kongreson, ke mi povas renkontiĝi kun sinjorino Ju, kaj ni interŝanĝis kelkaj elektronikaj interŝanĝis fotojn. Kaj vi vidis, kio estas rezulto de tio. Kune kun kongreso, kune kun temoj kaj pri baza informo pri kongreso, kiu ĝi sukcesis, eventuale riproĉoj, mankoj kaj tiel plu, kaj ankaŭ iom pri Strasburgo kiel urbo, kaj ankaŭ pri aliaj esperantaj organizoj, kiuj estas partoprenantoj aŭ estas subtenantoj kaj apogantoj de la kongreso, kaj kiuj kontribuis al laboro de kongreso, kiuj interalie estas Internacia Fervojista Esperanto-Federacio, IKEF, kaj kiu en kadro de ĉi tiu kongreso okazigis sian kongreson. Tio estas, kiam mi menciis, 75a kongreso de IFEF, kiu nun okazis kune kun kolektiva kongreso de aliaj esperantaj organizoj. Ĉi tio estas pri EK, kie okazis, kiam fotoj. Tio estas plej parte fotoj kun mallongaj klarigoj kaj eventuale klarigoj en unu du frazoj, kiuj klarigas pri koncernaj situacioj, personoj kaj tiel plu.
kai tio estas unu PDF, unu to estas afiŝo de Kongreso de Strasburgo, mi klakos, kai vi vidos kiel aspektas tio. Bone, vi vidas. Europa Esperanto Kongreso. Vi vidas ne, afiŝon. Ancora ne. Ne. Ah, yes, bone. Ĝi ne aperas ancora. Ĝi ne aperas ancora. Ne aperas ancora. Ne aperas. Estas temo dialogo, dialogo inter Europa popoloj pasa vektoro. Ĉu vi vidas tion? Ne. Ne, ne. Kaj teksto, kaj teksto, kaj fotoj de, kaj fotoj de el Strasburgo, kaj kaj emblemoj de Esperantaj organizoj kiu partoprenas. Ne. Vi ne vidas tion. Yes. Do. Do. Ne. Elimino si. Dividis ne la vian ekranon, sed unu fenestron de via ekrano. Da, da. Alian fenestron vi devas ĉesi la dividon, yes. Kaj redividi kaj elekti la alian fenestron. Yes. Aŭ vi devas dividi vian tutan ekranon. Yes, vi povas ĉesi la nuna ekrano kaj denove kunhavi alia fenestro, se vi volas montri la PDF, kio Jakob diris al vi. Aha. De nove eliri. Ja, unue vi devas ĉesi. Vi povas, aha, ĉu vi povas X. Ja, vi povas eliri. Ja. Bone. Yes. Mi sukcesis kaj ni iros plu. Mi kompreneble vivas. Mi provis en mia ekrano meti tion kaj eluzi spason kaj mi vidas. Bone. Vi ne. Nenion vi ne vidas. Ni ne. Kaj vi tio estas signo, estas emblemo de la kongreso, dialogo okay. Inter Eŭropa popoloj, por tanto de paco. Vi vidas tion. Yes. Yes, bone. Estas blua kaj yes. Red pagio, yes, vi metis fonto estas red pagio de la kongreso, red pagio havas Esperanto France, kiel domicila organizo, kiu estas ĉefa organizanto, kaj ankaŭ germana organizo, kiu estas kun organizanto, ankaŭ havas aliron al kongresa informoj. Estas ankaŭ esperantaj kaj ali lingvaj, kaj francaj kaj german lingvaj aliroj. Jes, kaj vi tiam, kiam vi klakas, vi tiam... Oj. Yes. Jo. Kaj vi klakas, vi iras al red pažoj de Esperanto France, kaj vi havas je dispono koncerna pažo al la listo de aliĝintoj. Estas 600 aliĝintoj en ĉi tiu listo, kiu estas nur nun estas nur kiel aliĝintoj, ne kiel realaj partoprenantoj, kaj en nuna momento ni ne scias veran nombron da partoprenantoj. Ni vidas nur aliĝintoj. Ĉu unu tago, unu du, kvar tagoj, unu monaton poste mi povas vidi kiom tio estas, mi ne scias. Sed organizanto ne evidente ne zorgis ĝusta tempe pri tio. Kaj ankaŭ estas problemo kun multe da organizoj, kaj poste ne estis dislimigitaj apartaj organizoj, kiu estas partoprenanto ekzemple de IPEB, de Esperanto France, de Germana Asocio, kaj tiel plu, kaj ni povas konsideri ĉiun kiel apartenas al praktike
al congresso, ne laŭ organizoj. Unu organizo, kie en siaj raportoj deziras raporti al sia membraro pri ĉi tiu congresso, praktike se neniu faris specialan liston, ne povas ekscii el retpaĝoj, kiom da partoprenantoj de tiu organizoj estis ĉeestantaj en realeco tiuj kvar tagoj. Kaj estas aliĝintoj, programo de la kongreso, kie estas tro abunda, kaj estis problemo kaj praktike salti el unu salo al alia, en unu ĉambro al alia, kaj tio estas unu malfacilaĵo kaj unu problemo en ĉi tiuj grandaj kongresoj. Ĝis nun mi vidis kongreso kun tri organizoj, kiu estas ankaŭ relative komplika, sed kun pli ol dek organizoj tio estas ĝis nun preskaŭ nekredeble. Jes, se vi deziras korekte esti ĉeestanta en multaj okazoj kaj ĝustatempe alveni al ekzemple kiam vi devas ŝanĝi parto de la urbo kaj al alia parto de la urbo. Do bone, tio estas plejparte ligita kun tiel nomata kultura distra programo. Regulaj programoj estis en konstruaĵo, edifico de universitato en Strasburgo, nova parto en unu konstruaĵo kiu nomiĝas Le Patio. Le Patio estis nia akcepteo, nia kongreseo, kaj preskaŭ ĉiuj okazoj de prelegoj, de malfermo kaj fermo okazis en ĉi tiu spaco. Eĉ iuj kulturaj okazoj estas ankaŭ ĉi tie, ekzemple koncerto de Kaito. Do bone, vi vidos fotojn. Tio estas foto de katedralo en Strasburgo, kiu troviĝas en katedrala placo. Tio estas strato, kiu kondukas al ĉi tiu placo, kaj ĉi tiu katedralo havas unu turo alta 142 metroj. Tio estas grava alteco. Kaj estis konstruita kvazaŭ Pariza, estas mondfama Pariza katedralo Notre Dame, kaj ankaŭ nomiĝas Notre Dame, katedralo Notre Dame, kaj placo nomiĝas placo de katedralo de Notre Dame. Estas interese, ke francoj deziras imiti tiun katedralon, kiu estas bone konata, kaj post la Pariza katedralo estis konstruita en Strasburg. Jes, rigardo al katedralo en Strasburgo kun urba tumulto de homoj kaj aŭtomobilo en ĉi tiu strato, kiu estas apud de ĉi tiu placo, ne rekte, sed unu strato, malgranda strato, disigas tiu linio de ĉi tiu ŝoseo, tiu strato, kiu estas malfermita por trafiko, aŭtomobila trafiko ankaŭ krom piedantoj. Sed poste komencas piediranta zono. Kaj ĉiu placo estas piediranta zono. Kaj vi vidas nun foto de kongresa libro. Vi vidas nomo de kongreso, Strasburgo, dato de okazado de kongreso, kongres libro estas ĉefa moto, ĉefa eldiraĵo, ĉefa mesaĝo de kongreso. Kaj poste sekvas foto de unu broŝuro. Tio estas broŝuro
de la projekto projekto nomiĝas Verdan. Tie estas sia spesa projekto kiu pledas por apliki rezulton de ekologio pri trafiko kaj de samtempaj instigoj en Eŭropa Unio por fari tiel nomatan verdan transformigon kaj ankaŭ fari digitan transformadon. Kaj tio estas ankaŭ influas al elaboro de ĉi tiu projekto. Ĉi tiu projekto financas Eŭropa Unio en kategorio de iliaj projektoj. En ĉi tiu projektoj plejparte partoprenis IFEFANOJ, membroj de Internacia Fervojista Esperanto-Federacio el Italio, el Belgio, el Francio, kaj el Ĉeĥio. Kaj poste kiam ili faris unu demandilon pri demandoj kiu devas respondi elektitaj respondantoj en unuopaj landoj pri fervojo kaj trafiko en iliaj landoj. Poste ni ankaŭ aliaj partoprenos en ĉi tiu projekto, ankaŭ mi kiel respondanto de ĉi tiu demandilo, kiu estas preskaŭ bazo por fari lia specan artikolon, fakan artikolon kun multe da respondo. Kaj poste ili selektos el tiuj respondoj partoj po kiuj plej bone estis enmetitaj en ĉi tiu libreto, en ĉi tiu broŝuro. Tio estas broŝuro pri projekto kie la rezultoj estas de Verdon, projekto Verdon. La plej aktiva en ĉi tiu projekto estas unu ĉeĥa esperantisto kaj longjara membro kaj nun redaktoro de Internacia Fervojisto, Ladislav Kovač, kaj profesoro de fakultato pri trafika inĝeniado en Pardubice, en Ĉeĥio. Tio estas unika fakultato pri trafikaj sciencoj en Ĉeĥio, Ĉeĥa Respubliko. Pardubice estas urbo en centra Ĉeĥio, kaj estas konata pri ĉi tiu fakultato. Aliaj fakultatoj en ĉi tiu fako ili plu ne havas. Jes. Kaj ankaŭ vi vidas titolo de la Fervojisto, tie estas titolpaĝo. Tio estas iama organo de Internacia Asocio de Esperantistaj Fervojistoj, monata fakrevuo pri fervojo, kiu estis eldonita en Zagreb inter la jaro 1924 kaj 1930, kiu eldonis iama Internacia Asocio de Esperantistaj Fervojistoj, IAF. Tiam estas eksa kaj unua nomo de hodiaŭa IFEF, kiu estis interrompita kun siaj aktivecoj post la 30 jaroj pro malsano de Ilia Puhalo, kiu estas redaktoro de ĉi tiu revuo Fervojisto, kaj li mortis pro kancero de osto en la jaro 1937. Antaŭ tio estis eldonita unua numero de la fakrevuo La Fervojisto en ĉeĥa urbo Olomouc, sed nur unu numero. Poste ili eldonis kelkaj
numero de informilo, speciala informilo pri esperantistoj fervojistoj, kaj ĝis la mezo de la jaro 1924. Kaj poste estis grava ŝanĝo en estraro de ĉi tiu organizo kaj je la fronto de la ĉi tiu organizo alvenis du kapablaj homoj. Uno estas Ilia Puhalo, kiu estas vicprezidanto, kaj Stevan Stojnić el Serbio, kiu estis prezidanto. Kaj ili faris multaj ŝanĝoj kaj inter alie akceptis ĉi tiun revuon kaj ili translokiĝos ĉi tiun redakton el Olomouc al Zagreb. En Zagreb estis tiam praktike sidejo de IAF kaj ili preskaŭ ses jaroj eldonis ĉi tiun fakrevuon. Estis tre tre bona fakrevuo. Mi faris analizon de ĉi tiuj tekstoj de ĉi tiu fakrevuo. Mi legis tion. Tio estas belega revuo, tre tre fakke verkitaj, kun multe da papuoj, kiuj distribuiĝas fakan terminologion pri fervoja trafiko, kiuj ankaŭ disolvigas rezultoj de sia esploroj kaj tio estas tre tre bone. Mi havis fakan prelegon pri tio en kadro de sekcio de fake aplikas sekcio, kiu faras en kadro de faka komisiono unu parto. Kaj poste kaj tiun prelegon mi okazis dum kunveno de ĉi tiu sekcio por publiko, kio estas kutima maniero por okazigi fakprelegojn en IFF. En ĉi tiu kongreso en Strasburgo, jes, tio estas ligita kun Strasburgo. Sed mi fotis ĉi tiun titolpaĝon, ke vi vidis kiel eldonis, kiel aspektas ĉi tiu numero de unua numero de la fervojisto en la jaro 1924 el kiu estis eldonita en Zagreb. Poste jes, kaj poste estas unu interesa detalo kiun vi anoncis je la komenco. Tio estis interesa persono. Tio estas signorino Yu Jian Chao. Yu Jian Chao. Jian Chao. Yu Jian Chao. Sia esperanta nomo estas Telena. Telana. Yu, yes, Yu. Tio estas Yu. Yu. Ne. Tro facila prononco. Yu. Yes, prononco estas problemo. Ji an chao. Ji an chao. Ĉu ne? Je kaj vi povas nomi sin Telana. Ĉu vi komprenas Telana? Telana estas ŝia Esperanta nomo, Zdravko. Telana. Yes. Ĉu vi povas skribi en la skriba parto bonvole? Yu Jian Chao. Yu Jian Chao, Yu Jian Chao. Yu Jian Chao. Terana. Yes, yes, bone. Do bone. Ŝi estas el Pekino, en Ĉinio, kaj ŝi estis fotita kun la libro Konfeso de Milka Pogačić. Tio estas unu foto, kiun ŝi sendis al mi kaj al Josip Pleadin, kiun mi ankaŭ menciis, ke mi povas rekoni ŝin, kiam ni havos renkontiĝo en Strasburgo.
Jes, kaj mi mencias Esperanta traduko el kroata de Antonio Jozicic, kaj ankaŭ Josip Pleadin, sekretario de Dokumenta Esperanto Centro en kroata urbeto Đurđevac. Đurđevac, jes, aha, Đurđevac, estas Jo, Esperanta Jo. Vidas, interconsentis cum si pri havigo. De yes, Pleiadin interconsentis cum si, cum signorino Yi, pri havigo de rara libro el la jaro 1934, kiu aperis en Cina traduco en Croatio estis antaue pli ol 12 jaro. Yes, estas interese. Kai enia unu articolo aperis en la reteo de nia tegmenta organizo Kurata Esperanto Ligo, kai vi povas eventuale seči ĉi tiun tekston pri tiu libro, estas interese. Kai tio estas nia renkontiĝo inter mi kai kai sinjorino Yi. Ŝi transdonas la libron al mi, Zlatko Hinšt. Yes. Kaj poste, kiam mi revenos el Strasburgo al Zagreb, sinjoro Pleiadin interkonsentis kun mi por unu nia renkontiĝo, ni ambaŭ renkontiĝos, kaj mi transdonas ĉi tiun libron al li. Kaj mi kredas ke li poste donacos ĉi tiun libron al nacia kaj universitata biblioteko en Zagreb, kaj estas la plej bona loko por gardi tion por kulturan heredaĵon kaj estas bone, kaj ni nun havas ĉinan tradukon kiel produkto de kunlaboro inter kroataj kaj ĉinaj esperantistoj. Verŝajne ĉi tiu esperantisto, kiu povas kiu havigis ĉi tiun libron, verŝajne ne konas Antonia Jozičić, estis verŝajne hazarde. Sed bone, mi legos la libron de mia kara kolego kaj amiko Pleiadin, kaj mi vidos pri detaloj, alia detalo. Mi ankaŭ aĉetis ĉi tiun libron, kaj ni havis specialan renkontiĝon en Hrvatska Kostenica, kie ŝi vivis Antonia Jozičić, kaj ankaŭ ni havis vidas, mi vidas, estas en kroata lingvo, vidas bone? Yes, bone. Kaj ŝi detale priskribas historio de ĉi tiu kazo, kiel okazis tradukoj, kaj kiel okazis poste eksioj pri ĉi tiu heredaĵo, pri ĉi tiu kultura heredaĵo, kaj finfine tio rezultis al instigo por renkontiĝo inter mi kaj sinjorino Yi, kiu estis partoprenanto de kongreso en Strasburgo, kaj tiam Pleiadin povis ricevi ĉi tiun libron, kaj tio estas interesa laboro inter du landoj. Kaj kiam ni renkontiĝis kroataj esperantistoj en Hrvatska Kostenica, kroata Kostenica estas ĉi tiu loko apud ŝtatlimo inter Kroatio, Respubliko de Kroatio kaj Respubliko de Bosnio kaj Hercegovino, vino apud unu rivero Una. Vi poste vidos unu foton pri Kroata Kostenica, Hrvatska Kostenica, kiun mi faris el unu flanko de la bordo apud la rivero, kaj la plej bone reprezentas unu rigardon al Kostenica. Bone.
Bone, ni iros plu. Iros plu. Yes, yes, tio mi devas iri, yes, de foto de foto, kial mi povis trovi materialoj kaj kio estas la plej konvene por mi okaze de laboro. Tio estas batimon, franclingve batimon estas konstruaĵo, esprima por aŭ edifico, kiel niaj kolegoj el TAKE, tutmonda asocio de konstruistaj esperantistoj. Le patio nomiĝas Université de Strasbourg, Universitato de Strasburgo. Do konstruaĵo Le Patio. Tio estas nia kongreseo kaj nia kongreseo. Tiu plej multe okazas ĉiuj eventoj dum kongreso. Fotis mi metis kio fotis Heinz Wilhelm Frick. Unu estis mia foto de katedralo. Tiun mi fotis, kaj tio estas mia respondeca. Mi havas rajton al tiu foto, sed ĉi tio estas foto el materialo, kiun francaj esperantistoj, organizanto el tiel nomata organiza teamo de Eŭropa Esperanto-Kongreso, 2024, sendis al mi kaj al preskaŭ ĉiuj partoprenantoj, kaj ankaŭ ili anoncis, ke tio estas por mia privata uzo, kaj mi devas en nuna momento respekti tion. Se mi deziras eventuale sendi al iu adreso, mi devas ricevi permeson speciala. Nun tempe mi ne havas speciale permeson por ĉi tiuj fotoj, kiun mi nun montras al vi. Koncepto de dueto Kaito el Nederlando en akcepteo en la Le Patio fotis Martin Hase, kiu estas germana fotisto, kaj liaj fotoj estis enigitaj en ĉi tiu materialo, kiu per ligilon ili sendis mi en formo de ligilo, en formo de elektronika poŝto mi ricevis mesaĝon, kaj en ĉi tiu ĉio estas klarigoj pri maniero de uzo kaj salutoj kaj ankaŭ atentigo, ke tio estas nur sen iuj permesoj por mia privata uzo kaj sen por montri al vi ne estas problemo, sed ne por sendi al ĉio, ĉar speciale mi devas laŭ nome de tiuj fotistoj postuli permeson. Laura Bracabeni, itala fotistino, fotis rigardo al malnove domo je centra placo de la Strasburgo, ti estas placo de katedralo Notre Dame. Vi vidas ĉi tie, kie mi montras al vi, ĉu vi vidis? Jes, ĉu vi vidis? Tio estas marĝeno de katedralo, kaj ankaŭ jes, mi denove saltos kaj tie mi trovis la fotojn. Jes, kaj tio estas malfermo de la kongreso. Ĉi tie vi vidis belga esperantistino Kristin Tidgat, aktiva ofte en ILEI, kaj ŝi estas kunordiganto de belga asocio de Peruista Amikaro. Estas relative nova asocio, ki estas sukcesa nun. Ĉi tie estas Rodica Todor, prezidantino de Internacia Peruisto de Peruista Esperanto Federacio. Kaj tio estas aliaj membroj de labora prezidentaro. Yes. Tio estas malfermo de la kongreso en unu salo, kiu troviĝas en Le Patio, kiu estas parto de nia kongresejo.
Ne en aliaj lokoj, en urbaj spacoj, en spacoj de aliaj organizoj, estas spaco de universitato. Potis Heinz Wilhelm Speich mi mencias, kaj ankaŭ nova fotisto estas Emmanuel Richard, ĉu estas franca prononco. Bone estas, mi esperas. Kaj ĉi tio estas unu tablo kun kukoj kaj tablo kun vino, kun suko kaj kun akvo. Kaj estas akvo el la naturaj fontoj. Kaj ili gastigis nin por kaj ni povis provi iliajn kukojn kaj naciajn manĝaĵoj kaj vinoj speciale estas bongustaj, estas konataj mondaj tipoj de vino, mondaj mercatai marcoi, ca esas tre bona specie de vino. Cae citivi vidas en unu foto Heinz Wilhelm Sprick, de nove, tio esas rivero Ilm, kiu trapasas, jes, kiu, da, bone, rivero Ilm, jes, rivero Ilm, tio estas la dua rivero kiu trapasas tra Strasburgo. Unua estas Rejno, granda rivero kiu disigas Francio de Germanio, kaj en unu flanko estas Strasburgo kaj en germana flanko estas urbeto Kel. Rivero mal pli granda ol Rejno, kiu trapasa difinita in partoj de la urbo, kaj estas interesa ĉi tiu strato, kie noviĝas apud rivero, tie estas grand parte domoi el pasinteso, vividos poste fotoin alien, io convincos vin en tio, e vividos ancau, tio estas mal novai domoi, apud rivero, cae multe da plankoi, floroi, cae estas interese is vivis kia estas akvo, estas ponto estas kaj arboj diversaj koloroj, estas belege. Malnovaj domoj en Strasburgo protektitaj kulturhistorie, tie estas kulturhistoria heredaĵo de Strasburgo, multe de tio estas sub protekto de UNESCO. Presko ĉi tiu parto de la urbo estas kompreneble entute estas sub la parto de UNESCO. Tio estas katedralo maldekstre kaj dekstre kaj antaŭen estas la malnovaj domoj en tradicia stilo, kie intermixas germana stilo, ĉar Strasburg franclingve Strasburg estas germana esprimo, kiam estas Strasburg kiel parto de Germanio, estas kelkaj ŝanĝoj de teritorio kaj tiam estis ŝanĝo de ŝtataj aŭtoritatoj, kaj nun kaj longtempe post la dua mondmilita kompreneble Strasburgo estas sub la suvereneco de Francio. Yes, estas ĉefa placo, kie estas katedralo Notre Dame, maldekstre en foto, kie tie estas. Vidas mian fingron,
Tio estas informilo de Esperanto asocio de Strasburgo. Ne estas klaraj literoj, sed mi deziris al vi montri tion. Tio estas informilo dum kongreso, kaj en ĉi tiu artikolo ili informas pri gravaj okazoj dum kongreso kaj estas ekzemplo de unu ekspozado kaj prelego, unu foto pri unu kultura evento, estas danco kaj ĉi tie estas muzika okazo, estas ludantoj kaj kantistoj kaj estas titolpaĝo de informilo de Esperanto Strasbourg dum kongreso sekvas kaj poste sekvas kelkaj fragmentoj pri organizoj partoprenantaj. Yes, la asocio tio estas Esperanto Strasbourg estas membro de la regiona federacio Esperanto France kaj de la nacia federacio Esperanto France regiona nivelo kaj la ŝtata nivelo nacia nivelo. Kaj tiu urba asocio apartenas al du niveloj, regiona kaj la nacia nivelo. En regiona estas Esperanto France ES kaj nacia federacio estas Esperanto France kaj tio estas ĉefaj organizantoj de la kongreso. Aliaj partoprenantoj estas Esperanto Esperanto Francio, Esperanto Germanio, Esperanto Belgio, Esperanto Italio, Europa Esperanto Asocio, kiu estas kiu laŭ kiu nomiĝas kongreso. La internacia asocio de esperantistoj peruistoj estas kiel mi vidis malnova nomo iama nomo de IFEF nun estas internacia peruista esperanto federacio ekde la jaro 1949 kiam estas denove refondita peruista asocio sub la nomo de federacio. Ne kiel iama asocio. Subtenanto alie Universala Esperanto Asocio UEA Asocio de Esperanto Internacia Asocio de Esperanto Instruistoj ILEI Esperanto Junularo JEFE estas teo kie estas verŝajne estas Esperanto Junularo estas verŝajne ĉu franca ĉu do bone estas teo konata tutmonda Esperanto Junulara organizo. La franca asocio de fervoristoj por Esperanto tio estas FOEA Esperanta nomo kio estas korekta nomo francaj fervoristoj esperantistoj kaj je la fino vi vidos lastan foton tio estas foto de Debora Rossetti itala fotistino kiu fotis Europa Parlamento troviĝas ekster la centro de la urbo kaj estis necese ĉu piedi pli ol duonda horo el centro aŭ pli ol unu horo el parto el pli malproksimaj partoj de la urbo usante ĉefe publikan transporton.
Publika transporto estas en Strasburgo tre bona. Ili havas tramoj, ili havas aŭtobusoj kaj ili havas trajnoj. Yes. Tiu edificio en de Europa Parlamento en Strasburgo estas el moderna stilo kaj ankaŭ Strasburgo estas sia spesa Europa metropola urbo krom ĉef urbo Bruselo. Kaj ili pro Europa Parlamento kaj tiel nomata konsilio de Europo ili povas kutime paroli pri metropola urbo Strasburgo krom ĉef urbo estas en politika senco estas Bruselo de Europa Unio kun siaj 27 membroj. Kaj tio estas atentigo pri tio estas ligilo kiu estas en elektronika porto kiu mi ricevis de miaj kolegoj el Francio kiu estas en organiza teamo de la Eŭropa Kongreso de Esperanto 2024. Kaj kie oni atentigas pri ke atentu sed atentu ke la albumo estas por persona uzo ne por publikigo sen peti permeson al la fotisto kaj fotitaj personoj. Kaj tio estas povas esti relative komplika aŭ relative ne tro mallonga afero jes. Dankon pro via atenteco. Ĉu vi deziras, ke mi ion ripetu, aŭ vi konsideras tion kiel sufiĉan informadon? Kaj sekvanta kongreso de IFEF, pri kongreso de Eŭropa Esperanto-organizo, mi ne scias, tio ne estas anoncite, sed sekvanta kongreso de IFEF, la sepdeksesa okazos en Slovakio, en urbo Žilina. Ĝis informo inter la dek naŭa de aprilo kaj ĝis la tria de majo en la jaro 2022. Kaj poste estas post kongreso unue en Bratislava, kaj poste verŝajne unu tago en aŭstra ĉefurbo Vieno. Bone, mi finis kun mia prelego. Bedaŭrinde vi havas kontaktojn kun nia kolego el Danio, kiu prelegis pri arte farita inteligenteco kaj li havas nun avantaĝon. Kaj Jakob jam foriris, ĉar li devas ĉeesti alia konveno do. Mi kore dankon al via Zlatko por via per la prelego pri Eŭropa Kongreso. Do vi menciis, ke la venonta jaro la sama kongreso okazos en Slovakio, ĉu? Yes, en Slovakio estas de Internacia Fervojista Esperanto Federacio estas kongreso. Nur. Ĝis nun mi scias nur. Ĉu eventuale slovaka nacia organizo estas kune kun ni ne scias, sed verŝajne estos nur IFEF. Kaj estas pli facile organizi tion kaj koncentriĝi al unu kongreso. Kaj ankaŭ Žilina ne estas granda urbo, estas urbo de naŭdek mil da loĝantoj, kaj estas agrabla urbo por organizi kongreson, por trarigardi urbon, kaj esti en ĉiuj manifestacioj, kaj ĉio estas atingeble en ĉi tiu urbo, kaj mi esperas, ke estas bone. Tokio. Yes. Kaj ankaŭ kongreso en Francio estas bona, sed mi
diris pri kelkaj malfacilaĵoj pro tia granda nombro kaj devas oni zorgi pri tio kiel eviti tion aŭ prizorgi pri detaloj kiel pli bone solvi problemoj en komunikado kaj solvi problemoj en evidentigo de partoprenantoj en disigo de partoprenantoj laŭ fakoj laŭ interesoj kaj tia plu. Ah, bone. Do bone, mi sian privatan devigon mi promesis al mia filo unu helpon kaj mi devas nun iri kaj mi devas vin saluti kaj ekdeziri bonan daŭrigon de kunveno de via retkunveno. Bone, konan dankon. Saluton, konan dankon. Ja. Mi malfermos mian komputilon kaj vi restos, jes. Kaj vi restos kaj mi poste devas devas malfermi ĉi tiun dosieron, miajn fotojn, fotojn kiun mi prezentis. Yes. Vi ankaŭ povas skribi via retmesaĝa adreso ĉe la papilejo. Do se iu ajn havas demandojn, oni povas skribi al vi, Zlatko. Yes. Yes. Ili, yes, adreso, ret adreso estas... estas zhinst estas zhinst monkey net punto amis ĉu vi povas tajpi ne amis monkey yes. Ja bonvolo tajpi bone mi skribos al vi zhinst Yes. Net. Amis. Oro. Yes. Oh, pardon. Ne. Estas reketo. Estas la punto. Yes. Kune. Zlatko Hinst, sed z Hinst kune manki au et net punto amis punto foro. Yes, danko. Kai danko a vi. Bore, vi notis. Yes, vi notis. Yeah. Po kapi in a papilejo. La temp jam estado, ni devas diri adiaŭ al vi ĉiuj kaj denove koran dankon al vi, Zlatko, kaj ankaŭ dankon al Jakob por ambaŭ vi havis tre bonega kaj impresa prelego hodiaŭ Jes, mi akcentis kulturon kiel nia kara kolego ĉinismo akcentis. Cultura con lavoro kaj kultura kontakto inter popolo inter Ĉino kaj Kroatio kaj tio ĉi tio estas kaj ankaŭ tio estas la unua traduko en Ĉinio praktike el kroata literaturo antaŭe tradukita en Esperanto de kroata tradukisto kiu kompreneble bone scias kroatan. Kaj ankaŭ dua traduko estis unu rakonto de Dinko Šimunović, de kroata verkisto Dinko Šimunović el kroata al Esperanto kaj poste el Esperanto al ĉina lingvo. Jes, tio estas tiaj kontaktoj. Ah, tre bone. Do bone. Saluton kaj ĝis. Bone. Dankon al vi ĉiuj. Ĝis. Kaj ĝis revido. Ĝis la venonta dimanĉo. Dankon al vi. Ĝis la revido. Dankon. Jes. Ĝis al ĉiuj. Ĝis. Ĝis. Lin.